بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Мадинате болча наха ма дац йоах, бокъо ма яц, йиш яц цар, царна гонахьа болаш бола Ӏарабаш бий вай бийца бедуинаш, Мадинате гонахьа бахаш бола. Цар яц бокъо, из цӀагӀа Ӏе пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, из араваьнначул тӀехьагӀа цӀагӀа Ӏе бокъо яц цар, шоай дегӀамашца царна пайхамара дегӀагӀа безам дӀабаха бокъо яц цар. То есть шоай дегӀамашта дукха безам дӀа а бенна, предпочтение дӀа а енна, пайхамара дегӀа лучул а, из де бокъо яц цар. ХӀана аьлча шоай дегӀал чӀоагӀа хьалха ваккха веза пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀанз из аьлча, из да цар кхоачаш йола, хьогал ма яц цар кхоачаш йола, хало ма яц цар кхоачаш йола, моцал ма яц АллахӀа наькъа тӀа. Цар кераста нах эгӀазбугаш ког Ӏо а ма ловзац лаьтта. МоастагӀчун моллагӀа цар кхоачаш йола, цар захватить даь, трофей яьккха, моллагӀа хулаш дола хӀама из а ма хилац. Царна, цунца АллахӀа цӀена Ӏамал яздеш мара. АллахӀа дика хӀама хьадеш волча сага йоал зехьа йоаергйолаш вац. То есть дика хӀама хьадечунна АллахӀа цун награда йоаергйолаш вац, цунна лургйолаш ва. Укх аята тафсир деш имам ТӀабарис йоах, رحمه الله. Нах цӀагӀа Ӏе бокъо йолаш бац пайхамар, صلى الله عليه وسلم, араваьнначул тӀехьагӀа джихӀада, шоай дегӀамашта предпочтение дӀа а енна. ХӀана аьлча, из опасности дӀавахачул тӀехьагӀа хьо безопасности вагӀар, из харцахьа да, из хила йиш йолаш хӀама дац. ХӀана аьлча, значит, хьай дегӀ чӀоагӀа лораду Ӏа цунчул. ТӀаккха ара ца воалаш, цӀагӀа Ӏе бокъо яц, хӀанз из аьлча, بسبب أنهم لا يصيبهم, то есть царна ма кхачац йоах АллахӀа, фу бахьан долаш да из. ХӀана аьлча, хьона хьо аравоале джихӀада нагахьа санна, хьона кхача ма кхачац хьо наькъа волча хана, хьо кхоачаш йола моллагӀа хьогал хуле, хьогал из. ТӀаккха кӀаьдвалар, кӀаьдвалар ма кхачац, моцал ма кхачац АллахӀа наькъа тӀа. АллахӀа наькъа тӀа керастал дохаде аьнна, АллахӀа дина гӀо де аьнна, джихӀад де аьнна араваьнна волча сага кхоачаш йола моцал, кхоачаш йола хьогал, кхоачаш йола хало, любой физический хало и просто кӀаьдвалар, из ма кхачац. Лаьтта ког Ӏо а ма ловзац Ӏа, кафирашта эгӀазбугаш. То есть Ӏа лаьтта ког Ӏо ма ловзаш хана, хьо мел лелача хана хьа лараш, хьо мел лелача хана фуд, кафираш эгӀазбугаш ма бий уж, хьо лелаш, хьо везаш ва-кх царна, хьо лаца, хьо ве, хьо дукха хӀама де безам болаш хьона. ЭгӀазухк уж. Иштта Ӏа ког Ӏо ма ловзац йоах АллахӀа. Цу кафирашта моллагӀа хьогара кхаьча долаш дола хӀама, цар рузкъаш хьадаьха, цар дегӀамаш, масала, боабаьб Ӏа кафираш, или же цар лаьцаб Ӏа уж, или же цар дезал лаьцаб Ӏа, цар кхалнах лаьцаб Ӏа, трофей санна кхаьчаб хьона уж. Имам ТӀабари ва-кх ер яхар, رحمه الله, шарӀагахьа латташ дола ахькамаш да-кх ераш. АллахӀа хьайоах-кх ер. То есть кераста сагагахьа хьо моллагӀа хьогара царна кхаьча долаш дола хӀама, цар рузкъашкахьа, цар дегӀамашкахьа, цар дезалгахьа, из мел долаш дола хӀама, Ӏадийца дола хӀама, моллагӀа хьо царгахьа хьона хиннаш дола хӀама, фуд, АллахӀа хьона цунца цӀена Ӏамал маьл язбу хьона. سبحان الله, ма доккха ниӀмат да-кх из. АллахӀа йоаергйолаш ва, доаде долаш вац-кх дика хӀама хьадеш вола саг. ХӀанз вай Ӏамал дийца хӀама дий, из дика хӀама долга хьахайт АллахӀа. Из дика хӀама долга хьахайт АллахӀа, из дика хӀама хьадаь волаш вола саг, дика хӀама хьадаь волаш вола саг, цунна АллахӀа дикаш доаде долаш вац, цунна АллахӀа бекхам бергба, маьл язбу цунна, цӀена Ӏамал яй аьнна дӀаязъю цунна. ТӀаккха укхун тафсир деш Ӏаламнаха йоах, رحمهم الله, кхыбола тафсирашкахьа. АллахӀа цар хьаяь йола действеш цӀена Ӏамал язъяьй царна, йоах. Хотя цар из хьаеча хана АллахӀа гарга баха аьнна намеренеш хиннаяц, масала, гӀо жихӀада араваьнна ва хьо. Лелаш ва-кх хьо, необходимость я-кх из, лела веза хьа, ког Ӏоловза беза хьа, никъ бе беза хьа, моцал тӀайоагӀа хьона, кхыдар-кхыдар хӀамаш хул хьона. Изначально намерени яц хьа, хьай ког Ӏо мел ловча хана цунах маьл хургболаш намерени яц хьа, хьай просто необходимость, средство я из передвижения. Хьай необходимость я-кх хьа, хьай ког Ӏоловзаш, дӀавахар, хьавахар, лелар. Хьа цунах даже ният хинна деце а, Ӏа мел йоаккхаш йола зама жихӀадагахьа АллахӀа Ӏамал яь дӀаязъяьй хьона. ЦӀена Ӏамал йолаш дӀаязъяьй хьона. Хьа цунгахьа ният хинна деце а кхыметтел. ХӀана? ХӀана аьлча, из жихӀад ший иззал чӀоагӀа почётный да из, иззал чӀоагӀа сийлале я из, цун итог иззал чӀоагӀа величественный я. Цунгахьа хьатӀа мел йоагӀаш йола любой хьа действеш фу деш я? Ӏамал хинна дӀаязъю АллахӀа. Маьл хинна дӀаязбу хьона. ЦӀена Ӏамал, не просто Ӏамал, цӀена Ӏамал яьй аьнна. ХӀана аьлча цӀагӀа вагӀача хана Ӏа хежар цӀена Ӏамал я яц, даже сомневаться де йиш йолаш ма йий хьа искренность яц. Цигача цӀена Ӏамал я аьнна дӀаязъю хьона АллахӀа. ТӀаккха цӀакъай бокъо яц аьнна укх аятагахьа алар, Ӏаламнаха башха баьннаб, аят мухькам да ер или отменить даь да ер или хьукам применять деш да укхун хьукам аьнна. Бакъда нийсагӀа дар фуд, хьукам применять деш да укхун, бакъда цхьаболчар отменить даь да ер, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа доагӀаш дола аятаца Ӏодийшача кхетаргда вай. Укх аято хьахайташ дар фуд? Укх аято хьахайташ дар Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, жихӀада араваьнначул тӀехьагӀа саг цӀакъай бокъо йолаш хиннавац. Саг цӀакъай бокъо йолаш хиннавац жихӀада Пайхамар араваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха бакъда именно Пайхамара хиннад из, йоах. А тӀехьа боагӀаш бола халифаш бий, халифаш, дӀахо бола паччахь, амираш бале а, халифаш а, царна дац из, йоах. Уж цӀагӀа Ӏийнабар аьнна, уж арабаьннабар аьнна, берригаш арабовлабеш бац, йоах, берригаш бусалба нах хӀара пхийттара мел ваьннар. Царна дагӀац из, йоах, именно Пайхамара доагӀаш хиннад из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Но цу халифашта доагӀа из, нагахьа санна необходимость яле бусалба нахагахьа. Нагахьа санна цар хьаарадовла аьнна, цар приказ еннай, тӀаккха уж пхийттара мел ваьннар хьааравала важиб да царна. Укх аята кӀал воагӀа. Цудухьа ер аят применять деш да ер местами, то есть бусалба нахагахьа цхьа необходимость еце, жихӀад де аьнна тоъаш бале бусалба нах, кераста нах дӀабаха, дин лакхдаккха, бусалба наьха лаьтташ, территори защищать де, жихӀад де аьнна войско, исламский войско тоъаш яле нагахьа санна, халифат защищать де тоъаш яле нагахьа санна, тӀаккха хьашт дац, вокхаргахьа уж арабовлабеш бац. Но нагахьа санна тоъаш беце, тӀаккха хьашт да, важиб да хӀаранена аравала. ТӀаккха укх аята кӀал боагӀаш хул хӀанз латташ йола заман чу хӀара пхийттара мел ваьннар, хӀана аьлча бусалба нахагахьа чӀоагӀа хьашт да, чӀоагӀа хьашт да, деррига бахьанаш вӀашагӀкхийттад. Еррига унижени тӀакхаьча бусалба наха, хӀанз масала хьашт долаш ха вӀалла кхаьча хиннаяц. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لولا أن أشق على أمتي ما تخلفت خلف سرية تغزو في سبيل الله لكني لا أجد سعة فأنطلق بهم معي. ويشق علي أو أكره أن أدعهم بعدي». Сона, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аз сай уммата хала дар со ца кхерарий, сай уммата хала дар со ца кхерарий, со цӀакъайга ма вацар, цхьанна дӀайохийташ йола, АллахӀа наькъа тӀа дӀайохийташ йола сарийяти, ший юкъе воагӀаш дӀайохийташ йола тоаби, гӀазота, царех цхьанна гӀазота цӀакъайга ма вацар со. То есть укхунгахьа цхьаькха ответ да. Нагахьа санна жихӀад иззал деза дале, сел геттара чӀоагӀа дукха ма дийцадий, аяташ геттара дукха доагӀа укх гӀулакхах лаьца, жихӀадах лаьца. Хьадисаш кхы а дукхагӀа доагӀа, геттара чӀоагӀа дукха доагӀа хьадисаш. ТӀаккха дозал дувца эттача дукха лекцеш я йиш йолаш, геттара чӀоагӀа дукха дозал дувцаш хьадисаш да цунгахьа лаьца. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀара дӀайохийташ йола тоабан юкъе ше арахьаваьнна вац аьнна оале нагахьа санна, возникать туй, араваьнна вац, цӀагӀа Ӏеш бола нах дӀабахийта, снаряжени, дӀатӀаха говр, хӀама йоацаш, дӀа белхаш бараш барий вай бийцар, бакка, ун белхаш бола ворхӀ варий, ворхӀ воша ва из, е кхо ворхӀ тайпан нах бар-кх цига вай бийца. ДӀадагда тхо, дӀадагда хӀама я тхона аьнначул тӀехьагӀа, яс сога аьнначул тӀехьагӀа, белха-белхаш дӀаухаш бар уж. Иштта дӀабахийта, хӀама йоацаш, аьттув боацаш хиннад, тӀаккха царна хала хулаш хиннад. ТӀаккха царна хала дар безам боацандаь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше араваьнна, из цӀагӀа Ӏийначул тӀехьагӀа чӀоагӀа хала хулаш хиннад бусалба наха. ЧӀоагӀа хала хулаш хиннад бусалба наха. Пайхамар дӀа а ваха, шоаш цӀагӀа Ӏеш, новкъа хулаш хиннад царна, хала хулаш хиннад царна. Цудухьа царна дӀабига уж хӀама йоацандаь, цӀагӀа Ӏеш хиннав из. Из дийцаре аьннад цо, цаӀ ютарг ма яцар аз сай ара ца воалаш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цох хьахов вайна, мел чӀоагӀа важно да жихӀад, мел чӀоагӀа деза да из, цаӀ ютарг яцар аз, именно из бахьанца дитар мара кхы причина хиннаяц цун. ТӀаккха имам ТӀабарис, رحمه الله, укх аятагахьа нийсагӀа мнени малагӀа яр? Пайхамар араваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, цхьаболчар цу заман чухь цхьа саг цӀагӀа Ӏе йиш йолаш хиннавац йоах. Имам ТӀабарис харжар цу заман чухь дале а, Пайхамар араваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, из раьза воацаш, из деце нагахьа санна, цун новкъа деце, цун новкъа доацаш, цунна из ца дезаш, иштта доацаш, то есть с его позволения, из раьза волаш, из хинна дале нагахьа санна цӀагӀа Ӏеш вале, тӀаккха цӀагӀа Ӏе йиш йолаш хиннав йоах цу заман чухь, из раьза волаш из хинна дале. Нагахьа санна раьза воацаш, е цо приказать даьчул тӀехьагӀа, арадовла аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха уже тешаме арабовла безаш хиннаб. ТӀаккха иштта да хьона йоах цо таханара дола хьукам а бусалба наьха. Шоай имам вий шоай халиф, цун хьалхашка. Фарз дац из йоах массанена тӀа. Массанена тӀа фарз дац из арабовлар, нагахьа санна из халифа хьашт веце, кхыбола бусалба нах кхы а хьашт веце, то есть нужда еце бусалба наьха, бусалба нах кхы а, уж хьалгӀовтта безаш. Нужда яле нагахьа санна, тӀаккха важиб да царна, обязательно да царна шоай имама, халифа мутӀахьа хила. Шоай халифа мутӀахьа хила цу хана лазим, обязательно да царна, хӀана аьлча нужда йолча хана цо хьаарабовла аьлча, хӀаравар хьааравала везаш ва. Цу хана иштта латташ да ер аят йоах цо. То есть отменить даь дац ер аят. Отменить даь дац ер тахан денца, тахан денга Ӏокхаччалца иштта отменить даь доацаш а, укхун хьукам иштта латташ да. То есть необходимость еце, нужда еце, цӀагӀа Ӏе йиш йолаш ва, нужда яле уммата, бусалба наха нужда яле, тӀаккха уже хӀаравар аравала везаш хул, иштта да укхун хьукам. Цудухьа тахан нужда вӀалла йоацаш, вӀалла доацаш хӀама да са дий хьох ала йиш йолаш, деррига хьаэтта даьннад. ТӀаккха йоах АллахӀа, قال تعالى: ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Цар зӀамига а, доккха а рузкъа дӀа ма дахийтац цар, нафакъа дӀа ма дахийтац, дӀа ма дахийтац цар АллахӀа наькъа тӀа, иштта моллагӀа йолаш йола аре, долина, аре. Из чакх ма яьккхац цар, из хоада ма яц цар, то есть из пройти ма яц цар, АллахӀа царна из дӀаяздеш мара. АллахӀа царна бекхам бе болаш да из, цар еш хинна йола Ӏамал цул дикагӀа йолчунца царна. То есть имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, шоай цӀагӀа цар еш хинна Ӏамал цул дикагӀа йола Ӏамалца АллахӀа бекхам бе болаш да из царна, йоах. То есть фуд из деррига, сенна деш да из деррига? АллахӀа наградить бе аьнна бусалба нах. Царна пайдане да из деррига. Ӏа ловш йола хьогал, моцал, хало, физически хало, Ӏа кераста наха эгӀазбагар, просто хьо лелаш, Ӏа эгӀазбагар дий из. Ӏа царна даь долаш дола, моллагӀа долаш дола, царна Ӏа даь долаш дола моллагӀа хӀама. Вийр хилда из кафир тӀемангахьа, е хьалацар хилда из, е цар рузкъаш хьадахар хилда из, е цар дезал, цар кхалнах Ӏа захватить бар хилда из плен, трофейш хинна хьона, бусалба наха трофейш болаш. Из деррига АллахӀа Ӏа дӀадохийташ дола, зӀамига дале, доккха дале, рузкъа укх наькъа тӀа. Ӏа моллагӀа пройти еш йола аренаш, никъ беш. Из деррига АллахӀа хьона, хьо цӀагӀа волча хана хинначул дикагӀа йола Ӏамалца царна АллахӀа хьона бекхам бе аьнна да-кх из, йоах. Къатадас йоах, رحمه الله: ما ازداد قوم من أهليهم في سبيل الله بعدا إلا ازدادوا من الله قربا. Нах АллахӀа наькъа тӀа джихӀаде арабаьннар шоай цӀагӀарча нахах гаьна боврг ма бац уж, АллахӀах гарга бахаргахьа кхы а чӀоагӀа совбувлаш мара. То есть хьай цӀагӀарча наха хьо гаьна мел воаллача хана, хьо гаьна валар сов мел доаллача хана, АллахӀа гарга вахар совдоал хьа. То есть чем дальше хьай цӀагӀарча наха хьо мел волча хана, тем ближе ва-кх хьо АллахӀа. ТӀаккха укх аяташка цхьа хьадис доаладаьд вай, Бухарис доаладаьд, рахьимахӀуллахӀ. Абу ХӀурайрагара, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да-кх, радияллахӀу Ӏанху, Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الخير لثلاثة», говр кхаьннена я аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кхаьннена я аьнна, говр кхаь тайпара лелаеш ерга хьагучадаьккхад цо, тӀаккха цу кхаьннех хьалхара цо хьоахаяьр малагӀа яр? ЦаӀ. ЦаӀ хьоахаергья вай хӀанз, именно укхунца лаьца доландаь. «فأما الذي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال في مرج أو روضة، فما أصابت في طيلها ذلك من المرج أو الروضة كانت له حسنات. ولو أنها قطعت طيلها فاستنت شرفا أو شرفين كانت أرواثها وآثارها حسنات له. ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقيها كان ذلك حسنات له». ТӀаккха маьл хулаш йола говр я, маьл хулаш, то есть Ӏа лелаяьчул тӀехьагӀа маьл хулаш говр я цаӀ. Из малагӀа яр? Из кхоъ я уж, ва шиъ, цхьа рияъ лелаеш иштта яраш я, хӀанз вай ювцаш яр малагӀа яр, маьл хулаш яр. Из АллахӀа наькъа джихӀада кийчъяь йолаш йола говр я. Из мишта я аьлча, хӀанз из маьл мел чӀоагӀа хул муджахӀида, из белгалбоаккхаш да ер хьадис, геттара чӀоагӀа. АллахӀа наькъа тӀа ший говр дӀайийхка волаш саг ва-кх, йоах. ДжихӀад де аьнна. Именно джихӀад де аьнна. Не просто дӀа хозал а е, лелаеш е, скачкаш е, дехьи-сехьи, АллахӀа духьа лелаеш я аз ер яхаш, из дац цига дувцар. Бокъонца реально тӀом бе аьнна, джихӀад де аьнна, аравала аьнна, говр лелаеш вола саг ва из. Говраца дале нагахьа санна. Укх заман чухь машен, кхыйола, иштта, кхыйола средстваш я-кх уж. ТӀаккха из говр дӀа а ийхка, йоах АллахӀа, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьайбаш даржаш йола, дукха буц йолаш йола моттиг я-кх, масала, цига дӀайийхкай саго, е цхьа бийша дӀайийхкай цо из. Цо дӀайийхка, цо дӀайийхка йолаш йола муш бий, цхьа хӀама лаьтта Ӏочутийха, иштта лелаш, ший дӀайийхка, ший яржаш лелаш я-кх из, ший буц уж. Иштта из лелаш, цо цига чу мел яа йолаш йола буц, цу баьца тӀара, е цу бешара цо мел яа йолаш йола моллагӀа хӀама, цунна цунах дика язъю, йоах, муджахӀида. СубхьаналлахӀ. МуджахӀида ший цӀагӀа вагӀаш, цо дӀайийхка йолаш йола говр, из юаш йола яа хӀама, буц, цунна цунах маьл хул. ТӀаккха нагахьа санна цо из муш хьахоадабаь, из муш хьахоадабаь, хьамукъ иккха, ший иштта, цхьа иштта ловзаргаш деш, ловзараш деш, активно йолаш иштта яда. Цо цхьа гу е ши гу тӀехьабаьккха, иштта яда дӀадехьаяьнна цунах, гун дехьаяьнна, шин гун дехьаяьнна, иштта из дӀа а яха, цига из яржий. Е цига цо цхьаннахьа бий дац, цо цӀено йой. Просто цӀено йой цунна. Е цунна копыташ Ӏолайза лараш, цунах тӀехьа АллахӀа дикаш дӀаязъю муджахӀида. Нагахьа санна из иштта мукъа яьнна, е мукъа яьнна йоацача хана бий дац, из дехьаяьнна лелаш, хин из дехьайоалаш, цо цу хи чура хий моле. Из хий малийта безам болаш хиннавац муджахӀид ше. То есть вообще дагадац цунна цо хий мага ма дий аьнна, мукъа яьнна лелаш я говр. Цига хий мелаш, цига буц юаш, цига цӀено еш лелаш я, цига копытаца лараш Ӏо а ехкаш, массанахьа дӀа-хьа ухаш. Цу мел дола хӀамах укхун вообще де намерени хиннаяц укхун, из дейта безам болаш хиннавацар цу говрага. Цунах тӀехьа АллахӀа дикаш дӀаязъю муджахӀида. АллахӀу акбар, ма доккха, ма доккха ниӀмат да-кх из. Иззал чӀоагӀа да-кх джихӀад. Иззал чӀоагӀа да-кх ший джихӀад дозал мишта хургда, муджахӀида говраза еш йола цӀено тӀехьа цунна дика дӀаязъеш хилча. МуджахӀид ший цӀагӀа вагӀаш мукъа яьнна лелаш йола говр цига хий мелаш, цига цо ший копыта Ӏо а бетташ, ший бӀаргаш Ӏо а етташ, когаш Ӏо а бетташ, цига лараш Ӏоехкаш лелаш йола говр, цунах тӀехьа муджахӀида дикаш дӀаязъеш латташ хилча. Бухаре хьадис да-кх из, рахьимахӀуллахӀ. ТӀаккха дӀахо: قال تعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Иман дилла нах ма бац берригаш дӀагӀоргболаш, то есть берригаш дӀа ма гӀолба уж яхар да из, берригаш цхьана хьагулбенна, берригаш цхьана арабаьнна дӀа ма гӀолба уж, дӀабаха йиш яц цар. ТӀаккха хӀара тоабанах цхьа тоаба дӀагӀолла йоах, хӀара тоабанах царех цхьа часть дӀагӀолла, царех джихӀада дӀагӀолла, вож тоаба, царех шоллагӀъяр, шоай дингахьа кхетам, дин Ӏомадолда цар, дингахьа кхетам Ӏомаболба цар, то есть дингахьа кхеталба уж, дин Ӏомадолда цар. ЦӀи шоай къаманга кхерам лургболаш, шоай къаман увещевать бергболаш, шоай къам. Вож цӀабаьхкачул тӀехьагӀа уж кхераргболаш. То есть укхаза ловш дар Фадл ибн Ӏаббаса йоах, имам ТӀабарис хьакхолла, رحمه الله, Ибн Ӏаббасагара, رضي الله عنهما, укх аятах лаьца. Иман дилла нах ма бац йоах берригаш дӀабаха йиш йолаш, пайхамар шийца цхьаь вата-вата. То есть вож аяташ десса хий, вож аяташ хӀанз укхул хьалха десса аяташ дарий, бусалба нах цхьаккха цӀаккха бокъо яц яхаш дола аят, пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гӀазота цхьа тоаба дӀайохийтача хана, берригаш арабовла гӀерташ хиннаб, хӀана аьлча джихӀада ара ца воалаш Ӏийра, лицемерие йолга, из кхетадеш, кхера а бенна, цу хӀаманах берригаш арабовла, цу аят дессачул тӀехьагӀа кхера бенна арабовла гӀерташ хиннаб тӀаккха. ТӀаккха пайхамар шийца цхьаь вусаргволаш ма вий уж арабовла эттача. ТӀаккха цудухьа уж арабовла эттача, тӀаккха из аято хьабелгалдаьхад хьукам, берригаш арабовла безац аьнна. Берригаш арабовла безац, пайхамар шийца цхьаь вата-вата, Ибн Ӏаббаса йоах. Цхьа тоаба царна юкъера дӀагӀолла йоах, то есть сария я-кх из, пайхамар юкъе воалаш дӀайохийташ яр сария я-кх из. Из дӀагӀолла йоах. Из пайхамара пурмаца мара гӀоргйоацаш. ТӀаккха из цӀаенначул тӀехьагӀа, тӀаккха аяташ Ӏо ма доссий, уж бахача юкъа аяташ дессад, масала. Аяташ Ӏодесса хилча, цӀагӀа баьгӀараш бий, цӀагӀа Ӏийнараш пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. Цар тӀаккха хьа цӀабаьхкачарга оал, муджахӀидашка оал, цӀабаьхка бола. Пайхамара тӀехьа иштта-иштта аят Ӏодессад шоана, оаха Ӏомадаьд из аьнна, тӀаккха царна дӀахьех цар из. ТӀаккха из тхьовра хиннараш бараш бий дӀабахараш, из цӀагӀа Ӏе, Ӏомаде аьнна дин. А вожаш дӀаболх, иштта хувцалуш. Иштта из маӀан да укхаза йоах ловш дар. ТӀаккха вож цӀабаьхкачул тӀехьагӀа фу ду, акхар увещевать беш, назидать беш, кхераргболаш вож АллахӀа аяташ Ӏодеш царна цӀабаьхкача, цудухьа цаӀ уж дӀаболх, вожаш пайхамарца цӀагӀа Ӏе, صلى الله عليه وسلم. Из мацат дӀайохийташ йола тоаба кхоачам болча хана да из, кхоачам болча хана да из, кхы вожаш эшаш боаца ха я из. Бакъда эшаш болча хана халифа уже хьаарабовла аьннача хана уже цу хана дагӀац из. Цу хана вож аято яхаш бесса, массанена тӀехьа ваджиб хул из, фард Ӏайн хул из, Ӏаламнаха, массаболча Ӏаламнаха белгалдаьхад из хӀама. ТӀаккха иштта Къатадас аьннад, Даххьака аьннад. ТӀаккха бакъда имам ТӀабарис иштта кхыдола бахьанаш, маӀанаш даьхад укх аятагахь. Имам ТӀабарис, رحمه الله, укхаза хержар кхыдар да, кхыйола мнени хержай цо. Хотя дукхачар, дукха бола муфассираша, хӀанз вай аьннача беса хержад, из мнени хержай дукханех. ТӀаккха имам ТӀабарис, رحمه الله, Хьасанул Басрис аьннар хержад. Хьасанул Басрис аьнна йола мнени малагӀа яр, имам ТӀабарис хержар. То есть ТӀабарис хӀанз вай аьннача беса хержад. ХӀанз аьннача беса аьннад цо. ХӀанз вай яхача беса йоах цо, цхьабола бусалба нах дӀагӀоргба, вож цӀагӀа Ӏе болаш, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийца цхьаь цӀагӀа вутаргвоацаш, то есть хӀара тайпан цхьабараш дӀаболх, вож цӀагӀа Ӏе. Тайпан нах цхьабараш цӀабахачул тӀехьагӀа, джихӀаде цӀабаьхкачул тӀехьагӀа, иштта хувцалуш дий, иштта цхьацца тоаба дӀайода. Бакъда укх мнени Хьасанул Басри хержар мичахьа метте уже екъалуш я. «ليتفقهوا في الدين» яхаш йола моттиг цига екъалуш я. То есть укхо йоах: дингахьа цар кхетам, дингахьа цар дин Ӏомаде долаш, цӀабаьхкачул тӀехьагӀа шоай къаманна цар кхерам лургболаш, уж лоралургболаш цӀагӀара бараш, аьнна. То есть укхаза бувцараш, дин Ӏомадергдараш, муджахӀидаш ба уж бувцараш, йоах укхо. То есть дӀабаха муджахӀидашта, дӀабахачул тӀехьагӀа цигача АллахӀа даь гӀо, шоай дина тӀехьа даь гӀо, пайхамара асхьабашта котбахар, царна кхаьча долаш дола гӀо, моастагӀа духьал, кафирашта духьал. ТӀаккха цунгахьа дукха хӀама бӀаргагу-кх царна, дукха знаменаш бӀаргагу-кх царна, бусалба дин котдоалаш хилар кхыдолча динашта тӀехьа. ТӀаккха фу ду цар цӀабаьхкачул тӀехьагӀа? Шоаш бӀаргадайнаш дола из деррига хӀама шоай къаманга дӀадувц цар. Къаманга дӀадувц цар, царна предостерегать беш, царна уж кхераргболаш АллахӀагӀа, иштта дӀадувц цар уж хӀамаш. Уж ба уж, йоах, дингахьа кхетаргбараш имам ТӀабарис дӀабахачул тӀехьагӀа. е цӀагӀа багӀараш. Хотя дукхагӀа болчар, цӀагӀа багӀараш, дукхагӀа болчар аьлча, кхыбола муфассираша, вож мнени дукхагӀа хье я, цӀагӀа багӀараш, уж ба уж аьнна, цига дин Ӏомадараш, АллахӀа бувцараш, уж Ӏебба цӀагӀа, вож дӀагӀоргба аьнна. ЦӀабаьхкачул тӀехьагӀа вокхарга дӀадувцаргдолаш, иштта йоах вокхар. А укхо а йоах, дӀабахараш, муджахӀидаш, уж ба уж йоах, динагахьа кхийтта, кхы а чӀоагӀа совбаьнна цӀабаьхкараш, цар цӀагӀа бахачарга дӀадувц йоах, шоаш бӀаргадайнаш дола АллахӀа гӀо а, дин котдалар, уж мо дола хӀамаш, тӀаккха цӀагӀа бахараш кхы а чӀоагӀа воӀдаш хул яц ду. ТӀаккха, والله أعلم, вайна хьагучох, на практике реально бусалба наха, муджахӀидаша хьадувцачох, шикъи нийса да, хӀана аьлча, действительно, цӀагӀа Ӏеш бараш а, нагахьа санна, бусалба нахаца хьашта нужда йоацаш цӀагӀа Ӏеш бале вай бувцараш. Халифат, бусалба наьха халифа, хӀама эшаш доацаш, эскар тоъаш долаш, дӀайодаш арми яле нагахьа санна, тӀаккха ше да из, а вешта цӀагӀа Ӏе бокъо мишта я сага. ТӀаккха е мнени нийса я, е мнени действительно хьагуш я, хӀана аьлча, цу муджахӀидашта бӀаргагуш дола дукха тамашийна гӀонаш, АллахӀа даь шоашта гӀонаш, цар хьадувцаш дола, царна хиннаш йола тамашийна белгалонаш а гучаяьннаш йола. Цар цӀа а баьхка, кхыбола бусалба нахага, Ӏохайша багӀача нахага цар дӀадийцачул тӀехьагӀа, вож мнени чӀоагӀа я. Из, иншааллахӀ, والله أعلم, из чӀоагӀа я ала йиш йолаш я аьнна хеташ да вай, хӀана аьлча Ибн Ӏаббаса иштта дукханера хийцай из. Бакъда имам ТӀабарис хӀанз укхаза харжар Хьасан Басрис аьнна даьхача, из а действительно йолаш я, из а яц аьнна исключить йиш йолаш яц, хӀана аьлча цу муджахӀидаша хӀанз вай аьннача беса цар хьадийцачул тӀехьагӀа дукха хӀамаш, шоашта хиннаш дола тамашийна хӀамаш, белгалонаш цар хьадийцача, АллахӀа шоашта даь гӀо цар хьадийцача, цӀагӀа багӀаш болча наха геттара чӀоагӀа цунах кхерам хул, хьехам хул, арабовла дукха хӀама дег чу хьасомадоал цар. Цудухьа цар действительно дӀабахараш, муджахӀидаш, дингахьа кхетам хул цар. Дингахьа кхетам хул цар цӀагӀа багӀачар йола чӀоагӀагӀа. Цудухьа цӀагӀа багӀараш а хул дин Ӏомадеш а, дӀабахараш а хул дин Ӏомадеш а. Цудухьа шикъи мнени чӀоагӀа я, шикъи лелаш я, йолаш я. ТӀаккха вай аьннача беса, цӀагӀа багӀачарга хьашт доацаш, царга нужда йоацаш, муджахӀидаш шоаш тоъаш болаш, деррига хӀама кхоачашде, уммата гӀулакх кхоачашде, тоъаш бола ха я из. Бакъда тоъаш боацача хана цӀагӀа багӀараш, дин Ӏомадеш да тхо яхаш багӀар, из уже оправдани яц, из уже къа деш багӀаш бола нах ба, цу хана фард Ӏайн да царна джихӀад де арабовлар. Цу хана дин Ӏомаде доаккх тхо яхар оправдани яц, цу хана укх аята тӀа а тийжа, цар дин Ӏомаде долаш яхар, цӀабаьхкача вож кхетабе болаш яхар, из пайда-м дац. Цар цхьаккха кхетаргвац цу хана шоаш къа деш мел багӀача хана. ХӀана аьлча, уммата эшача хана, бусалба наха эшача хана, бусалба кхалнаха берашта тӀехьа эшача хана лаьца боахкаш бола кераста наьха карах. Мала дина кхетам хургба цу моча наьха Ӏохайша багӀачар. Мала дин Ӏомадергда цар, мала уммата пайда бергба цар, иштта уж мел болча хана. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.